Oke, terima kasih. banget. Dek, kenapa sih? Siapa, Pak? Kamu lihat dulu. Gak tahu, kayaknya dari tadi HP-nya bunyi mulu deh. Halo, oh udah sampai di stasiun. Ya udah, aku berangkat sekarang ya. Jadi itu siapa, Pak? Oh, ini Mama sudah sampai di stasiun sama Papa. Katanya sudah nunggu lama banget di sana. Ya udah, cepet sana kamu jemput mereka. Kasihan nunggu lama. Dek, kenapa sih kamu kok nggak mau berenang? Soalnya aku tadi habis mandi. Kalau aku berenang nanti kan aku mandi lagi. Dingin tahu. Papa mau kemana? Oh, ini Papa mau ke stasiun jemput nenek sama kakek. Wah, nenek sama kakek mau ke rumah ya, Pak? Iya, mereka mau ke sini. Asik. Ya udah, Papa pergi dulu ya. Kasihan nenek sama kakek udah nunggu lama tadi. Nadia kok nangis? Nadia mau ikut. Jangan, kamu di rumah aja sama kakak. Nggak mau. Hah, ya udah deh, ayo. Lupa, kok belum berangkat sih? Ini tadi si Nadia nangis mau ikut. Ya udah Nadia, ayo kita ganti baju dulu, terus ikut papa. Hai, Nadia ikut. Pa, bangun, ini Nadia sudah selesai ganti bajunya. Aduh, kamu lama banget sih. Maaf Ma, tadi ini si Nadia mau ikut katanya. Aduh, ya ampun, cucu nenek yang paling kecil ikut. Aduh. Aduh, kok nangis? Ya udah Ma, yuk kita pulang keburu sore. Anak-anak, ini nenek sama kakek sudah sampai. Wah, halo Nek, halo Kek. Wah, halo Ma, halo Pa, akhirnya kalian datang juga. Ini rumah siapa? Besar banget. Ini rumah kita Ma, kemarin kita habis pindah ke sini. Wah, rumahnya bagus banget ya, besar lagi. Nek, ayo kita main di sana. Nak, nenek sama kakek kan baru datang, suruh mereka istirahat dulu. Ya, nggak bisa main. Nggak apa-apa, yuk kita main. Asik. Ayo Nek ke sana. Pas, ini kopernya biar aku bawain ke kamar. Gak apa-apa, Papa bisa kok. Tuh, aduh, punggungku.
Kalian ngapain? Bang Nadif, ini aku sama nenek lagi main mobil-mobilan. Oh, ya udah aku main skateboard aja. Wah, Nadif, kamu sudah hebat ya main skateboard. Makasih ya, Nek. Kalau gitu aku juga mau deh main skateboard. Duh, aku taruh di mana ya helm sama skateboardku? Aku lupa. Ini dia skateboardnya. Tapi helmnya di mana ya? Di sini ternyata. Dek, coba gini. Gampang itu mah, aduh sakit. Ya ampun, Nadifa, kamu nggak apa-apa. Bang sakit. Iya dek, tunggu ya, abang panggilin mama. Aduh mama, pa. Jangan lari-lari, kenapa sih emangnya? Hah? Apa? Ma sakit, Ma. Sakit banget. Diobatin dulu ya, Nak. Ma, ini sakit banget. Mama, sakit. Maaf ya, ini salah Mama. Aduh, Mama ngomong apa sih? Ini bukan salah Mama kok. Nadif, ambilin perban ya. Memangnya perbannya di mana, Ma? Di laci deket tempat tidur. Ini mah perbannya. Ma, kenapa kakiku diperban? Emangnya luka parah ya? Enggak kok, kaki kamu cuman kesleo, nanti juga sembuh sendiri, tapi sedikit berdarah tadi. Wah, Mama hebat banget ya bisa tahu gitu-gitu. Nah, maafin nenek ya, gara-gara nenek kamu jadi seperti Hah, ini. Nenek minta maaf ya. Nek, ini bukan salah nenek kok, ini salah Nadifa sendiri karena tadi Nadifa nggak hati-hati pas main skateboard. Iya Ma, betul yang dibilang Nadifa. Jadi Mama nggak usah nyalain diri sendiri dong. Tapi tetap aja dong, Mama lalai menjaga anak kamu. Sayang, lihat ini. Kenapa Pak? Kok teriak-teriak? Aku beliin Nadifa kursi roda biar dia mudah jalannya. Kayaknya habis ini datang, lokasinya juga nggak jauh dari rumah kita. Wah, kamu jenius banget deh. Permisi, paket. Halo Pak, kami dari Avatar World Express ingin mengantarkan paket senilai 2.900.000. Apakah Bapak yang memesan paket ini? Ah iya benar, itu saya. Terima kasih ya sudah diantarkan. Ini uangnya. Baik Pak, terima kasih. Ini paketnya. Semoga senang. Harganya berapa Pak? Murah kok, 2.900.000 aja. Aduh, kamu itu jangan boros-boros, uangnya mending ditabung aja. Iya Ma, maaf deh.
Nak, kamu coba kursi roda barunya sini. Wah, bagus banget. Aku suka. Di sini juga empuk banget. Syukurlah kalau gitu, kalau kamu suka. Dia mau kemana? Nak, kamu mau kemana sayang? Ma, nenek sama kakek kemana sih? Oh iya, katanya mereka mau ke pasar hari ini, mau beli tirai. Ya udah deh, kita sahur aja keburu imsak. Alhamdulillah. Ma, Pa, kita berangkat ke sekolah dulu ya. Iya, Nadif, jagain adiknya ya. Iya, Nadifa juga hati-hati kalau di sekolah.